Къэбэртэе-Бэлъкъарым щыщ дизайнерэу, художник-модельерэу Сэралп Мадинэ икъэгъэлъэгъонэу Уахътэм ипсыхъу, адыгэ шъуашэм иушэтын зыфиӏорэр Адыгэ Республикэм игъэлъэгъуапӏэ къыщызэӏуахыгъ. Ащ фэгъэхьыгъэ зэхахьэм цӏыфыбэ къырищэлӏагъ. Мыекъопэ къэралыгъо технологическэ университетыр зыщыӏэр илъэс щэкӏ зэрэхъугъэм къыдыхэлъытагъэу ӏэпэӏасэр Мыекъуапэ къырагъэблэгъагъ. Хабзэм Мыекъопэ къэралыгъо технологическэ университетым Республикэм щылажьэрэ музейхэм яӏофышӏэхэр, шӏэныгъэлэжьхэр, творческэ интеллигенциер, Мадинэ иӏэшӏагъэхэр зыгъэлъапӏэхэрэр къэгъэлъэгъоным икъызэӏухын хэлэжьагъэх. Иӏэшӏагъэкӏэ, адыгэ шъошэ дынымкӏэ Мадинэ хэкум имызакъоу, тилъэпкъэгъухэр зыщыпсэурэ ӏэкӏыб къэралыгъохэми ащызэлъашӏагъ. Иӏофшӏэгъу илъэсхэм къакӏоцӏ хъулъфыгъэ ыкӏи бзылъфыгъэ шъуашэу ащ ыдыгъэхэр бэ. Сэралп Мадинэ ӏофэу ышӏэрэм, адыгэ шъуашэм гупшысэу рихьылӏэрэм мэхьанэу иӏэр хагъэунэфыкӏызэ, Икъэгъэлъэгъон Мыекъуапэ щалъэгъунэу зэрягуапэр къэгущыӏагъэхэм, ащ щыӏагъэхэм, зэхэщакӏохэм къыхагъэщыгъ. Наше сотрудничество с Мадиной Саральп давнишнее. Мы часто участвуем в ее мастер-классах, в ее арт-центре. Мадина Саральп – это представитель именно той плеяды художников, которые умеют подать традиционный костюм в новом видении. И это новое видение очень эстетично, очень гармонично и очень модно вписывается в сегодняшнее время. Это самое главное. Мадинэ дэныр ыгу рехьы, джыри еджэзэ икӏасэу ежь пае зыфэдэжьыщтыгъэ. Мадинэ адыгэ шъуашэм итарихъ, игъэпсыкӏэ, изэхэлъыкӏэ дэгъоу щыгъуаз. Адыгэ джанэм, шъуашэм идын зыфежьэм игулъытэ зынэсыгъэр бэ. Пасэрей фащэ и дыкӏэр, и пкъыр умыщӏу щытымэ, нобэрейм и кӏуэцӏрыкӏыпӏэри плъагъункъым, зыхэпщӏэнкъым. Абы къыхэкӏыу ӏэмал имыӏэу а пасэрей фащэм и щытыкӏэр, и куцӏыр къомыцӏыхуауэ, акӏэ лъэбакъуэ пчыфынкъым. Абы къыхэкӏыу зы лъэныкъуэкӏэ дауикӏи пасэрей фащэри сфӏэфӏу, сфӏэгъэщӏэгъуэну Къэзгъэсэбэпу и пкъыр ауэдэу щытщ, ауэ акӏэ лъэбакъуэ пчын хуейуэ, нобэрей зэманым ухыхьэну ухуейуэ щытымэ, а дунейм къыщытехьа зэманым ухуэкӏуэу уэ езыри ущытын хуейщи, абы зыхуэзгъакӏуэурэ иджыпсту си ӏэщӏагъэм сыхэтуращ. Мадинэ щыгъыным и художественнэ модель шӏынымкӏэ Ставрополь технологическэ техникумым щеджагъ. Герценым ыцӏэкӏэ щыт Санкт-Петербург университетыр къыухыгъ. Минитӏурэ тӏурэ илъэсым иапэрэ авторскэ коллекцие егъэпсы. Илъэс тӏокӏ хъугъэу шъошэ дыным икуупӏэ хэтэу мэлажьэ. Итворчествэ цӏыфыбэмэ зэлъашӏагъ. Иӏофшӏагъэхэм купкӏэу ахилъхьэрэм уегъэгупшысэ. Ежь ишӏыкӏэ къырыпшӏэжьэу джэнэ гъэпсыкӏэ дахэ Мадинэ иӏ. Унагъо зэдэзышӏэгъэ нэбгырэ пчъагъэхэр нысэщэ джанэхэмкӏэ ӏэпэӏасэм ыфэпагъэх. Джэгухэм язакъоп. Мадинэ иавторскэ къэгъэлъэгъонхэр къэралыгъом имузей зэфэшъхьафхэм ащыкӏуагъ. Зэмылӏэужыгъохэу джэнэ дахэу ыдыгъэхэр пшӏы пчъагъ. Сэралп Мадинэ иӏофшӏагъэхэр дунаим ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм ащызэбгырыкӏыгъэх. Адыгэ Республикэм, Къэрэщэе-Щэрджэс Республикэм язаслуженнэ артистэу Лӏыбзыу Аслъан имэкъэмэ усыгъэу Взгляд черкешенки зыфиӏорэм фишӏыгъэ клипми Сэралп Мадинэ ишъошэ дыгъэ щыплъэгъун плъэкӏыщт. Мэкъамэу Аслъан ытхыгъэм гупшысэу хилъхьагъэм, купкӏэу иӏэм ӏэпэӏасэм исае ригъэкӏоу клипым хигъэхьагъ. Мадинэ тыпэгъокӏы. Сигуап лъэшэу Мыекъуапэ мы картинэ галереем къызэрищагъэ. Иӏофшӏагъэу къыщагъэхи мы унэ дэхэ дэдэм къекӏух. Мадинэ иӏофшӏагъэхэр бэшӏа зыслъэгъурэ зытшӏэрэр джи Налщык сыкӏоми идыжьи сехьакӏэ, сычӏахьэ, игалерее сеплъы, ау непэ Бо бэкӏэу къыщагъэ, бэ сымылъэгъоу къыщагъэ, сурэтэу пылъагъэхэмэ африкъужьыгъ. Ау тызэзэныбджэгъум пэмыкӏэу джыри сэ илъэс пчъаджэу зэкӏэбэжьмэ клип тесхы зэхъум иджанэмэ ащыщ згъэфедэгъагъэ сигуапэу. Ари дэхэ дэдэу иӏэшӏагъэ сэ сиӏофы къыхилъхьакӏэ сэлъытэ. Арышъ, лъэшэу сырыраз афэдэ адыгэ бзылъфыгъэ тилъэпкъкӏэ зэрэтиӏэ. Джа фэдэ лъэпкъыр лъигъэкӏуатэу, джа фэдэ ӏэшӏагъэхэр зэиӏэ джанэхэр, цыехэр зэидырэ, ащ къыщымыуцоу джыри ахэр сурэтхэм къарегъэлъэгъукӏы, сурэтхэмкӏи къытегъэлъэгъу. Непэрэ уахътэм диштэу сурэтэу триххэри, ипшъашъи, машаллахь, ащи ыуж итэу, Ыпэ ишъэу пӏон плъэӏытэп. Ныбжьыкӏ, машаллахь, ащи иӏофшӏагъэхэр непэрэ уахътэм диштэу Бубэ иӏэ ащи, ащи сылъэплъэ. Минитӏурэ пшӏыкӏубгъурэ илъэсым Эмират тызэкӏоми ипшъашъэу Алинэ дэтщэгъагъ, ащи исурэтхэр, иӏэшӏагъэхэр датщэхи, лъэшэу агу рихьыгъагъ цӏыфэу къекӏолӏэгъами. Шъошэ пчъагъэу ыдыгъэр ӏэпэӏасэм ылъытэрэп, ау макӏэп. Хъулъфыгъэ ыкӏи бзылъфыгъэ щыгъынхэм адэлажьэ. Адыгэ шъуашэм иушэтын пылъ. Къэгъэлъэгъонри ащ изы ӏахь. Джырэ лъэхъаным ахэр фэгъэхьыгъэх. Ахэмэ ягъэпсыкӏэкӏэ ежь ӏэпэӏасэм сыдигъуи иеплъыкӏэ игупшысэ гъэнэфагъэ иӏ. Цӏыхухъум и фащэр сэ сызэреплъымкӏэ дэ ди нэхъыжьхэм ауэдизкӏэ гъэщӏэгъуэну нэгъэсауэ зыхахьащи, зыхалъхьэжащи, абы и пкъым уемыӏусэмэ нэхъыфӏщ. Цӏыхубзым и бостейр, и фащэр, и саер жыпӏэу щытмэ, дунейр зэрыкӏуатэм хуэдэу езы цӏыхубзым и теплъэри мэкӏуатэри, абы къыхэкӏыу, дауикӏи, дэри догъэкӏуатэ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, ар зыуэ уемыӏусу къэбгъанэу щытмэ, дунейм утемытыж хуэдэу щытщ. Дунейм къытебгъэзэжын щхьэкӏэ, тебгъэпсын щхьэкӏэ, моуэ хэплъхьэжын щхьэкӏэ, а цӏыхубз фащэм ӏэмал имыӏэу зыкӏуэцӏрыкӏыпӏэ гуэр ептын хуейщ. Сэ ӏэмал имыӏэу щытыр и пкъыр къузауэ щытын хуейщ. Япэрауэ, сыт щхьа жыпӏэм адыгэхэм я дахагъэ, цӏыхум и дахагъэ жаӏэу щытмэ, и нэ цӏыкӏур, и пэ цӏыкӏур жаӏэтэкъым, и нэӏум, и нэгум тепсэлъыхьтэкъым, и щытыкӏэм, и зыпкърылъыкӏэм, и фащэм тепсэлъыхь цӏыхум и фащэр, и щыгъынраӏым жыхуэсӏэ езым и щытыкӏэр. Абы теухуауэ и пкъыр пкъутэ хъунукъым, ауэ акӏэ уӏэбу щытмэ, ӏэпэ тхьэмпэр езы ӏэщхьэбэлагъхэр, езы ӏэщхьэхэр, абыхэм псоми зрихъуэкӏ и кӏыхьагъыр. Сыт абы тӏум щыгъуэми модэ жыхуаӏэм зыхуигъазэурэ кӏуэцӏрокӏ. Мыкӏэ фащэ фащэ зыщӏыр и пкъращи, и пкъым деӏусэкъым. Зэкӏужьых, зэдештэх, зэфэмыдэу кӏэракӏэх, дэхагъэр ахэолъагъо. Зэтедапӏэхэми, дыпӏэхэм, тхыпхъэхэм, хъыгъэхэм, чыӏунэхэм, шэкӏ зэтелъхэм, плъышъоу зэригъэкӏухэрэм, Джанэм идэхагъэ къыкӏагъэтхъы. Мадинэ иӏэшӏагъэхэмкӏэ лъэхъанхэр зэрепхых. Ишъуашэхэр къолэн-пкӏэлэнхэу гъэкӏэрэкӏэгъащэхэу зэхэлъхэп. Шэкӏ лъэпкъэу ыгъэфедэхэрэри зэфэшъхьафых. Джэнэпхъэ плъышъохэми якъыхэхын Мадинэ мэхьанэ ин ареты. Фыжьыр, шӏуцӏэр, плъыжь чӏыпцӏэр зызфигъазэхэрэм ащыщ. Сэ Плъыфэм мыхьэнэ куэд изот, а псоми ящӏэ. Моу къуэлэн-пщӏэлэну гъэщӏэрэщӏауэ сэ езым сфӏэфӏкъым. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мис дунейм иджыпсту псом уеплъу щытмэ, псоми тӏэкӏу дызэщхьурэ дыщытщ, зэщхьуи дызыдохуапэ, ауэ тӏэкӏуи дызыщхьэщож. Мис абы хуэгъэзауэ сэ сыкъапщтэу щытмэ, къуэлэн сфӏэфӏкъым. Сэралъп Мадинэ инепэрэ адыгэ щыгъын гъэпсыкӏэ хьалэмэт, зы чӏыпӏэ итэп, игукъэкӏхэм гъунапкъэ ямыӏэм фэд. ӏофшӏэгъэ дахэу ыкӏи гъэшӏэгъонэу пчэгум къырихьэрэр макӏэп. Шӏэныгъэлэжьхэми зичэзыу лэжьыгъэу ӏэпэӏасэм Мыекъуапэ къыщагъэхэр ашӏогъэшӏэгъоныгъ. Выставкэ гъэшӏэгъон пӏокӏэ макӏэ, выставкэ хьалэмэт тыкъыздэкӏуагъэр. Мыр непэрэ гъашӏэм Неущ адыгэ шъуашэм къырыкӏон ылъэкӏыщтыр, адыгэ шъуашэр зыфэдэн ылъэкӏыщтыр, къэугупшысын, хэбгъэуцон плъэкӏыщтхэр зэкӏэри къыдилъытэзэ, гъэшӏэгъон дэдэу Мадинэ Сэралпым ыгъэпсыгъ. Шъуашэр тэ зэрэтшӏэрэмкӏэ адыгэ щыӏакӏэм, пэсэрэ адыгэ щыӏакӏэм къыдекӏоу, ай къыдэхъугъэу, ай хэзагъэу щытыгъ. Зэкӏэри гъэпытагъэу, зэкӏэри лые хэмылъэу, шъоу иӏэмкӏи, етӏанэ ӏэшъхьэбэлагъэр зэрэгъэпсыгъэмкӏи, ежь адыгэ саер, бзылъфыгъэ саери, хъулъфыгъэ щыгъынри зэрэгъэпсыгъэн фаем фэдэу щыӏэныгъэм диштэу щытыгъ. Непэ мы къытигъэлъэгъурэ шъуашэхэри непэрэ щыӏакӏэм, неущрэ щыӏакӏэм диштэнхэу, джа фэдэу псынкӏэх, Етӏанэ мо пшъэшъэжъые шъуашэхэр, адыгэ саехэр быбэтэххэу, непэрэ щыӏакӏэр джа гузэжъогъоу мафэу зэрэкӏорэм фэдэу быбэтэххэу джа дэкӏон ылъэкӏынэу джащтэу зэрэщытым фэдэу етӏанэ зы деталь гъэшӏэгъонхэр хигъэуцуагъ. ӏэшъхьэбэлагъэр къеусэсэхэу пасэм щытыгъэмэ джы. мо инхэу зы деталь горэхэр къыхигъэщхэзэ, нахь къыхигъэкӏотхэзэ, джа фэдэу гъэшӏэгъонэу гъэпсыгъэх. Етӏанэ шъохэр, шъохэр гъэшӏэгъонэу щыӏэныгъэм, джырэ щыӏэныгъэм фэдэу, шӏуцӏэ, фыжьы, афэдэу зэпыщыт дэдэу шъохэр зэхагъэуцощтыгъэп адыгэхэм. Мо нахь къызэкӏухэрэр зым зыр диштэжьэу джа фэдэу щытыгъ. Мыхэри зэдештэх, ау ащыщхэм нахьыбэр пӏомэ хъунэу джа зэпыщыт шъохэр зэзаохэба, мыхэр зэбэнхэба зыфэпӏощтым фэдэу тэра ащыщэу текӏощтыр. Ау щытми ахэр зэгъэкӏугъэхэу, зэгъэкӏугъэхэу джа фэдэу гъэшӏэгъон дэдэу гъэпсыгъэ. Арышъы, Мадинэ цӏыф гъэшӏэгъон художник лъэш, тапэкӏэ гъэшӏэгъонхэр джыри ышӏынхэу тыщэгугъы. Мыр зы щыӏэныгъэ, зы уахътэ и къэгъэлъэгъонэу, зы уахътэм ынапэу афэдэу тапашъхьэ къырегъэуцуашъы, умыгъэшӏэгъон плъэкӏырэп. Адыгэ лъэпкъ шъуашэм идунай зэрилъэгъурэм, непэрэ мафэм итеплъэ зыфэдэм, джырэ джанэ гъэпсыкӏэр ӏэпэӏасэм ежь зэрэзэхишӏэрэм, лъэхъаныкӏэм фэмэ-бжьымэу къыхилъхьэрэм къэгъэлъэгъоным щыӏагъэхэм нэӏуасэ зыфашӏыгъ. Мадинэ мы ӏофшӏэнэу ышӏырэм мэхьанэшхо иӏ, сыда зыпӏокӏэ, илъэс шъэ пчъагъэкӏэ узэплъэкӏымэ, лъэпкъым къылэжьыгъэр пшысэм къыхехышъ, непэ цӏыфмэ арегъэлъэгъу. Осэшхо иӏ, цӏыфыр епӏу. Адыгэ шъуашэр тэрэзэу цӏыфым щыгъы зыхъукӏэ, бзылъфыгъэми хъулъфыгъэми изекӏуакӏи, ипсэукӏи, игущыӏакӏи зыфэсакъыжьы. Шъуашэм къыреӏо, тэрэзэу гущыӏ, тэрэзэу зекӏу еӏошъ. Арышъ, адыгэ шъуашэм мэхьанэшхо иӏ, шъуашэм мэхьанэшхо иӏ тыкъашӏэнэу. Мыр дэдэми къэсӏуагъ, адыгэ шъуашэр хэтрэ шъуаши илъэпкъы паспортэу фэдэу щыӏагъ, лъэпкъыр джащкӏэ къашӏэщт. Арышъ, блэкӏыгъэ тарихъыр тшӏомыкӏодынэу, типсэукӏэ, тикультурэ, лъэпкъым иискусствэ шӏокӏодмэ, лъэпкъыр мэкӏоды. Республикэ щызыгъаӏэри ыджа культурэу иӏэ, искусствэу иӏэ. Ыджа ахэмэ тафэсакъызэ, къэтыухъумэгозэ, тыдеӏэгозэ ӏоф тшӏэн фае. Арышъ, мэхьанэшхо иӏ. Сэралп Мадинэ исэнэхьат лъагъо ипшъэшъитӏуи рэкӏожьых. Лъэпкъ джанэм идын ахэри дэлажьэх. Мадинэ ипшъэшъэ нахьыкӏэу Ликэ гъэрекӏо зыдэлэжьагъэ щыгъынхэри мы къэгъэлъэгъоным хэхьагъэх. Я студент Института бизнеса и дизайна. Это сейчас мой дипломный выпускной год. Работы, в частности, они созданы в прошлом году. Сестра и мама работают в одном ключе с этническим костюмом. Мне нравится работать с объемными конструкциями. И здесь это можно увидеть в такой утрированной форме на нарукавниках женских, в маске жирафа. Коллекции названия мы не давали, потому что проект такого не требовал, но все равно ключевой образ это жирафы, и многие воспринимают это именно по названию самого этнического героя. Здесь женский костюм эталонный, мужской эталонный костюм и антропоморфный. Практически сохранены все пропорции, но все равно стилистическая обработка есть. И она не только в замене металла на дерево или в изменении цвета, но и в пропорциональных соотношениях самого костюма. Но цель была показать именно символику, наполнение символическое и философское костюма, и сохранить его аутентичные особенности, но в таком выставочном ключе. Къэгъэлъэгъоным хэхьэгъэ ӏофшӏагъэхэр пандемием илъэхъан ыгъэхьазырыгъэхэу Мадинэ хегъэунэфыкӏы. Пстэумкӏи лъэпкъ джэнэ зэхэтхэм япчъагъэ пшӏыкӏутфым ехъу. Гъуапэ пылъапӏэхэр, къэптанхэр, джанэхэр ахэмэ къадыхэлъытагъэх. Ахэмэ сурэт техыгъэ тӏокӏитӏу ягъус. Щыгъынхэм ягъэпсыкӏэ, тхыпхъэхэр, пкъыгъо шъхьаӏэхэу хэлъхэр нахь гурыӏогъошӏоу ахэмэ ахэолъэгъукӏы. Джанэ пэпчъ икупкӏ, игъунджэх. Лъэхъэнэ блэкӏыгъэхэр, непэрэр нэгум къыкӏагъэуцо. Щыгъын пэпчъ итеплъэ узӏэпещэ. Япэм дызыхуэлажьэу щытар цӏыхубз фащэ джэгум узэрыхэтыну итку къызэриувэныр. Иджыпсту мы фэ флъагъур нэгъуэщӏ зыгуэрщ, театрым хуэгъэзауэ, ауэ театрым сценэм хэмыту мис гъащӏэм зэрыхэбгъэувэнур, зэрыхэбгъэпсэнур. Итӏанэ. Езы сабийхэм иджыпсту еджакӏуэ куэдым дизайнер сыхъуну сыхуейщ, сыдэну сыхуейщ, дэрбзэр ӏэщӏагъэ къэсщтэну сыхуейщ. Ауэдэу жаӏэри, а дэрбзэр ӏэщӏагъэм хэплъхьэфынур ари къэдгъэлъэгъуащ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мыбы и дыкӏэр, и зэрыдар сытыр нэгъуэщӏу щхьэщокӏ адрей фащэхэм. Япэрауэ, фащэраӏым иджыпсту утыкум итыр сурэтхэращ. Сурэтхэм тет хъыджэбзхэр нобэрей хъыджэбзщ. Иджыпсту ауэдизу куэду дахагъэр, цӏыхубзым и дахагъэ дунейм тетщи, цӏыхубзым и къарури, и дахагъэри, абы и щытыкӏэ, адыгэ лъэпкъым къыхэкӏа хъыджэбзхэм я щытыкӏэ, я дуней тетыкӏэ, я пкъыр зэрызимыхъуэжыр ар дгъэлъэгъуну япэрауэ дыхуеящ. Етӏуанэрауэ, фащэм щызыбгъэхъейм дауэду дэ япэрей сурэтхэм дыщеплъым де Моуэ зэпӏэзэрыту цӏыхур уи нэгу, и нэгур зэӏухауэ къоплъ, зимыгъэхъейф хуэдэу. Мыдрейхэм долъагъу щызигъэхъейм де дауэду зэрыхъу фащэ, дауэду и кӏуапӏэр дауэ щыт жыбо, дауэду зэрыхъунур жыбоӏэри, ну, нэхъ дауэ зэрыжысӏэн, нэхъ гъэщӏэгъуэну и теплъэр къэдгъэлъэгъуэну мурад диӏауращ. Мыекъопэ къэралыгъо технологическэ университетымрэ Саральп Мадинэрэ зэдэлэжьэныгъэ зэдыряӏэр бэшӏагъэ. ӏэпэӏасэм иарт-гупчэ щызэхищэрэ егъэджэн сыхьатхэм апшъэрэ еджапӏэм иныбжьыкӏэхэр хэлажьэх. ӏэпэӏасэр ишӏэныгъэкӏэ ныбжьыкӏэхэм адэгощэнри иӏофшӏэн иӏахьхэм ащыщ. Мы хэбзэ дахэр лъагъэкӏуатэзэ мы мазэм иим Мадинэ адыгэ шъуашэм игъэпсыкӏэ фэгъэхьыгъэу Мыекъуапэ щызэхищэщт фэдэ ӏофтхьабзэм Апшъэрэ еджапӏэм щеджэхэрэр шӏоигъоныгъэ зиӏэхэр хэлэжьэнхэу рагъэблагъэх. На демонтаже, вот мы с Нафсет обсуждали, что каждую вещь мы будем смотреть и технологические моменты, и философские, да, и эмоциональные, и художественные. Все это подлежит и обсуждению, и осмыслению. Но перед вами 40 постеров, на которых вы видите молодых современные, современных девушек, молодые лица. Но дефицита на Кавказе красоты нет. Костюм нам от предков передан феноменально элегантный. Вопросов по отношению к его эстетике у нас нет. У нас вопросы сейчас к себе. И вот эти вопросы, как инкрустировать этот костюм, как адаптировать его, как ему продолжать ему жить. Вот эти вопросы мы будем обсуждать во время вот этой экспозиции. Шъыпкъэ, къэгъэлъэгъоныр лъэпкъ щыгъын дахэм имэфэкӏ хъугъэ. Шъуашэр къэзыгъэхъурэр зэманыр, гукъыдэчъыр ары, еӏо Мадинэ. Мыщ фэдиз сэнаущыгъэ, гупшысэ куу адыгэ лъэпкъ джанэм езыхьылӏэрэ ӏэпэӏасэм ӏофшӏэгъэ гъэшӏэгъонхэр, дахэхэр уахътэм ипсыхъо екӏоу утыкум джыри тапэкӏэ къызэрэрихьан ылъэкӏыщтым щэч хэлъэп. Сэралп Мадинэ икъэгъэлъэгъонэу Уахътэм ипсыхъу, адыгэ шъуашэм иушэтын зыфиӏорэр Адыгэ Республикэм и Сурэт къэгъэлъэгъуапӏэ тыгъэгъазэм ипшӏым нэс зэӏухыгъэщт.